Yoi, oke guys, kali ini kita mau camping, betul? Oke. Yoi, Ini. tendanya anjir, jalan. Oke, sini sebentar lagi sampai. Itu tendanya itu di bawah. Ini jalannya agak ekstrim. Licin banget guys. Ya, harus hati-hati. Itu atapnya guys dikasih deklit biar nggak kalau hujan nggak tembus ke tenda. Widih, Bang Jul. Aduh. Oh guys, ini dia tempatnya guys. Kita mau bangun tenda dulu di sini ya guys. Oke, kita bangun tenda dulu. Iya. Kamu dong kan ini boleh. Ini nasa, terus teman ini niat. Tripod alami nggak watu. Ini bang ayo deh, wajar. Angkat dua cit, mau paham ke sebut yang ini. Nanti naik arahan oh. Oh dia sebut. Kita wah. Balik gue. Ngatang-ngatang tenda. Lalu ini kayak enak asem. Ini kan lorot bro. Oh iya. Kan lorot. Jadi jembatan itu yang harus tahu juga soal itu. Bingung gitu. Gimana sih? Ini lemah. Dipandangnya kayak apa asam? Iya ini weng. Ini jirat mainnya fit. Delapan dipandang dia. Iya ini dulu. Ini aja. Ini anak. Oh. Oke guys, ini tendanya udah terpasang. Saatnya kita mau santuy dulu di sini ya guys. Nanti kalau masak-masak kita sambung lagi. Ngajak. Oke, mantap guys. Oke, kita mau masuk dulu ya guys. Banyak lemut deh. Iki jangan anu niki jul. Aduh. Mana nih guys? Kayak gini guys. Ini agak sempit tapi nggak apa-apa guys. Oke, kita mau santuy dulu di sini ya. Mantang mana dikit-dikit guys. Oh masih jam tengah. Udah tuh ya. Ini jam tengah itu soalnya. Ini kasih nyok. Gue tas nyok ikin. Ngolah ya. Kebetulan tas ini kan. Tas untuk apa nih? Ini lebih. Demetus, mati ora. Tempatnya baik. Bisa kan? Nomblok loh. Terima kasih. Terima kasih. Kering apa gue? Walangsang. Banyak lemut guys. Panasan ya wengnya? Apakah racunan? Oh guys, kita mau nyantui dulu di situ. Ngopi sambil ngerokok. Kecil. Aduh.
Ini dia kayunya, ini kita mau bakar-bakar. Sul. Sul. Udah kutung gedang wae. Jago. Oh, mana? Bisa? Memang belakang mana? Oke, sekarang ini basah ini kayunya sama bambunya. Kita mau cari di kubu guys, siapa tahu ada yang ini apa masih garing nggak basah. Oke, kita mau ke gubuk dulu guys. Oke, sini sungai. Ini sawah ya. Itu dia gubuknya guys. Aduh, blosok guys. Blosok. Ning di Wiswa ya? Garap ya. Oh iya gue. Mana? Garap mana tempatnya? Kian sih murung. Ih, apa sih marah? Ke kayu anu nih be digawe nih garingnya. Ya, itu ya. Iya. Oh, Oke, sini kita nemu daun kelapa yang udah kering sama ini kayu kering. Kita mau bawa ke atas guys. Oke guys, ini kita bawa arang. Bang. Gimana ini? Ini jalannya becek soalnya habis hujan. Aduh. Oke, ini udah sampai di tenda. banyak. Akhirnya sekian lama guys, apinya nyala, tekan penjul nih bos. Kita nunggu ini jadi uang gua, bahasa Indonesia uang gua apa? Weng? Arang, Iya, arang benar. arang yang menyala-nyala. Waduh. Ini tinggal nunggu jadi arang guys. Ntar kita langsung bikin kopi buat santuy. Itu jelas. Wis lah Weng. Burung ada. Anda lah. Ora sih. Mungkin bikin terus dapat. Oke, jam ini sekarang jam 8 guys. Ini sekarang jam 8 guys. Oke. Jatuh. Awas jatuh. Jadi mau pasang kamera Bang Jul. Mantap, ini apinya udah nyala guys. Semut guys. Semutnya banyak banget guys itu Jangan guys. lupa dikat ya. Ini. Jangan lupa dikat. Orang kata nih. Mau kena dolar kuning ya. Ini. Oke guys, ini kita mau masak kopi dulu ya. Amit. Oh iya Weng. Turun di kumbang ya. Burung kowe kanan. Guys, kita mau masak kopi dulu ya guys. Ini kita pakai kopi ini guys, Toples. Aduh, ini kamarnya mau jatuh guys. Kita pakai kopi Toples
ini dia guys. Oke, kita langsung racik aja guys. Ini kita mau cuci ini dulu, ini karena kotor ini guys. Ini kopinya langsung kita masukin. Ini kita masukin 2 guys, karena ini kita bertiga. Anjir panas men cuk. Nya amet dikit tuh. Panas banget di sini. Anjir. Tumpah, guys. Ini lumayan jadi segini, guys. Asem. Joinan. Oke, sini dia ambil air dulu buat masak mie. Ini kita mau masak mie kehabisan air. Ceplok ya. Ya. Jul, mantap. Oke, itu udah cukup guys. Biasanya kita naik. Mana? Di situ nyoning gurih. Ngontrol keadaan. Ayo Jul. Aku di mana apa ini kayak bunga Tengkuk. tengkek. Bunga apa tuh? Manuk tengkek juga. Oke guys, kita langsung ke atas, kita mau rebus mie. Tapi Jul. Ondol di goko langsung duduk. Masak mie dulu karena malam ini kita lapar. Iya pak. Gagal konten guys, minyak jatuh. Oke yuk, langsung saja kita ke TKP. Terima kasih. Ini kita mau masak mie. Masak mie dulu ya. Iya. Ini air dari sungai guys. Wede. Apa-apa sehat. Mau cukup ya? Cukup lah ya. Iya, Jul. Cuci kok. Kecil buka kecil. Enggak, kowe koneng mendidih tapi men. Oh iya ya kelalen cuk. Ini tunggu airnya mendidih dulu guys. Oke guys. Surung. Yo guys, wis mendidih kok. Gas lah. Oke, sini udah mendidih. Saatnya kita masukin mie ya guys. Ini apa balik ke tadi panas ya nek. Jadi kita malam ini kita akan makan mie. Ini kita buka dulu guys. Kita makan mie sedap. Ini enggak di endorse, Cok. Mie sedap endorse dong. Wah. Tolong mie sedap endorse lah. Ternyata mie di BW ya. Video yang masih. Mas tinggal Jul. Ketemu. Tonjet. Ayo, udah satu udah masuk guys. Masih ada 13 lagi untuk dibuka. Jumbo ini guys. Mantap lah. You know flash wanna hear me no me. Kamu rontok ya. I just gonna wanna leave me no me. Kamu rontok ya. Ya baru makan saja lah. Biar nggak kena copyright. Kita pakai lagu khusus ciptaan sendiri ya. Oke. Kita tunggu selama berapa jam ini? 6 jam. Iya. Oke, kita tunggu 6 jam ya guys. Pembawa semut. Wah, Joson sama aja sama. Coba wis menghasilkan itu. Iya, Som. Ayolah, reduk lah. Tolonglah YouTube. Digaji. Oke guys, ini udah 6 jam. Saatnya kita cek dulu ya guys. Waduh, sudah matang guys. Coba cek Jul, pakai sup Jul. Ini belum. Oke, ini kayaknya udah mateng guys.
Anjay. Mantap. Saatnya kita Kasih mukbang. bumbu. Kita mukbang. Ini kita buang dulu airnya ya guys. Panas. Cil, ini betul, ini ya. Ini. Oke. Kita mau cuci kaki dulu guys, karena ini kakinya kotor semua. Ini sor. Gitu ya? Iya. Dan yang meresap. Sip. Wah, anak-anaknya. Mamang lorwen pakai sumbitnya jauh. Kah, jadi masing-masing. Ini tulusnya langsung mau dimasukin guys. Mantap. Oleh dulu. Apa anjir? Apain be ya? Asam ajo. Nyuma orang zaman pilusnya disumbit. Oh, gak maning. Beli orang zaman pilusnya kan dia kali sumbit angin. Oh iya. Baik. Untuk atas apa yang Tuhan berikan kepada kita, alangkah baiknya kita berterima kasih, berdoa atas apa yang ditakdirkan untuk kita malam ini ya. Berdoa mulai. Ciwir. Yuk, meja kita sanduk. Lanjut tadi. Wah, mantap Jul. Suapan pertama buat playan nih. Waduh. Orang enak. Alah, banget aja. Namun ya. Mantap. Orang enak juga. Orang. Mas sakit. Untung koleh men ya gini. Mantap. Coba wis menghasilkan kayak kita lu ya. Oh, kangennya mantap ini. Adalah rokok kebe enak. Semoga meledup. Sumpit made in apa ya? Buat dia nih asam apa namanya? Pilih ya. Tumblak. Jangan aja. Yuk. Ini jual, coba dari. Lemak sih. Nah, waduh mantap. Yo. Pose. Satu dua tiga mantap. Ini kok dicomot. Ayo bagian sebantu rigel banget. Orangnya kalau ditaprak rigel mau. Ayo mas. Kata. Iya, dalam Mau nonton. Oke guys, sekarang ini udah selesai makan. Ini udah jam 11 kurang lah, 11 lah ya. Ya, 11. Ini enggak Masuk. Nah, itu dia. Udah jam 11 kurang 7 ya guys. Kayaknya kita tidur guys. Suara kepar lain. Ini kayak beruit pring. Oke guys, ini udah oke guys.
Oke, sini udah pagi dan udah mau pulang. Ini mau lewat, mau masak nasi, masak mie, tapi ini rembes karena hujan guys semalam. Jadi kita mau packing langsung pulang aja ya guys. Oke. Oh guys, ini perjalanan pulang. Manjat gunung aja aku berarti ya. Iyalah. Ini kita camping di tengah hutan guys. Ini kita mau pulang.